Sure. Today ngikalumbona lo mntana wandincumela sancokolisana nambuza negama wandixelela saqhubekeka nendlela kwathi gcine chomi zabe siphazamisa ndabe ndimbona nalapha emehlweni innocent amehlo akhe yanfanisha okwesepa esingini wandinika inamba wathi zendifake efonini saqelana sathandana everyday enfonela athi nana love happy wam ndithanda nyani lo mazwi akhe ayenhlabeni izwe nengqondo ayisakwazi nocinga luthando lwakho uzuyazi ndizohlala ndithanda noba sekutheni ndizozibeka inyembezi ehleleni zingawele emqamelweni soze ndilibale lo mini ndicelela uyengithanda with an open heart wandilahla esitrateni zaqala wakho inyembezi ehleleni. She's going too far. She's going too far. Start someone ijongisa ngondo wakho wanenza ubuhlungu bendiyalazi sokuhlukaniswa kukufa ulabi wena. She's going too far. She's going too far. She's going the first day you call up umutibana nalenzwaka sindabone yona njajambe nokwazi uhlala nayo ndathi umna nawe sithando sami sizofa silahlane kodwa nawe nakukwazi lundo phula inhliziyo wandixelela izinto endingazilindelanga. Okay, it's been a long time ndikule nhlungu ndifilayo nditsho nabo bandithakathileyo sesiphezu kwelo nqumo sithando sami ebendicinga ngendandatho yethu nelo nqumo lwakho besiplane nalo mtshato kodwa sithando wena ungiphoxile. Beautiful chick enayo mfethu londo ndiyayibeka bathi kwesi sikhathi bram nandisele ndityeka wake up bravo ngokuyalahleka thetha ngomayi-one and only mna ndisithi ndizamfela sithi masithandane bravo thina sihlale sibambane ngolu thando lwethu baby cela zingaze ziqathane kwamalangana lo mntana wandibhida andifumanisa joke lo mntana uyatshita yazibuza into wayeyithetha kum yayiyo yasasilo mntana ondovulile nhliziyo ndizenzile inzame zobathina masicekelelane but I receive a message ke bravo masohlukane. Except ngicela ukubuza malavi intoni engingakuniki yona kanye ngokunika imali ehlanzeni kuthixo ndona ubethwa indoda yakho kanti kubona unenye iduma still ufuna ulaveka uyinqawa ngubani ozovuma ngokwabo bamncamile zikopu yazithengisa kanti wakhupha uhlobo kutshomi yazithengisisa lechoma zithi hayi ekuqaleni zamlahlekisa zamfaka kulife azebhayi utoast bamngenisa umnandivile nomhlase life inami uyingozi qho xa ndombona lo mntana uhamba nomkhozi uye neetshomi zakho uplana untshisa nebobozi uye neetshomi zakho uplana untshisa nebobozi. Yazi baby girl enhliziyweni ndandikuthanda kodwa ngosucelile thixo unokumphanda anguthetha ngame makoneni udonsa izinqanda khona bitheni sewagugu namajanda umnanza siphandela ngizosikhulisele yami inxusi khangela amatheri ekuhlale noba zimuvi yomakazi yazi uyandidika wena besista urhakazi mna ndizobenzala ndizokhuphetshista someone ijongisa ngondo wakho wanenza ubuhlungu bendiyalazi sokuhlukaniswa kukufa nolabi wena. She's going too far. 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 She's going too far.